Arimi ba kuuma nteere cia Kuka Mwathi gicigone kia Igembe South ni bonekete gwita athara inene nyuma ya njogu kutharikira miunda yao na kwinyangia irima riao. Njogu iji iria ikwirikana ciumite kingirone kia nyomoo kia Meru National Park ni itigirite arimi bagitaraga athara bakiuga ni ciithiritwe ikibathangikia, indi batikuthangikirwa. Kagitene kau nio mubunge wa Igembe North Julius Taitumu norite thirikari gutigira ni kuria arimi baria batonyete asara kuumania na winyangia bubu. Taitumu augite arimi ba nteere cia Nginyo, Malaene na Ruthaya batari wa amwe nabo kwinyangirwa miunda yao. Dennis Mugendi na kurikithia. Ni asara inene gutarwa ni arimi nturene ya Kuka na ingi iria icirigiritie wandini ya Mwathi gicione kia ubunge kia Igembe North, nyuma ya njogu kwithukira miundene yao na kwinyangia imera biria baandite birio mpempe, mung'ao na bingi. Kila kitu ambayo inafikia yote inaenda chini. Riitwa mbitawa Peter Abai. Alafu, uni nkwona tucoka thinene aria turari ringi, na Murungu aratwere mbura, nontu njou yu munda ni jwakwa buru, na nkwona thinene yucoka. Turoyete, turaurite kinya into bibi bia loan, kenda twona mbeu ekuria na ekuanda, indi njou ni irathiririe, indi ituku. Turikwona uria njou ithukangite into bibi bionthe na into biu tubionete na thina mono kwona mbeu ekwanda. Ni turonere baatu buru, ni tukuririra thirikari, twelese thirikari itutethie na imenyere nyumuini ciao, na tutibua kwithirwa turirwa into biu turonete a thina uria biinyangwa i njou tucoka twacia mbeu ekwanda kana biakuria bia kuria. Arimi baba baritariria ati njogu iu irithirwa ikirutharutha miundene iji na uti bwaugite mabisa ba nyomoo cia kithaka, yaani KWS, bakuthithia untu nandi bakwira atongeria ba kaunti ya Meru, kuuma mubunge wao Julius Taitumu na bangi bathingatire gutigira ni bakuriwa asara. Ni tukuromba bajukie njukumu ya gutethia ya kwangalia rutere ruru rwa Igembe North, kuria njou ciiyite nkuruki ya njou 200 iria ithukangitie miunda, mwanka indi bajukie njukumu ya kurita njou imindene, na bacoke bajukie hatua ya kurira antu baria barathukirua into biao. Tukiaraniria na mubunge Taitumu, ariuga ni nteto akuthingatira na agatigira akari bakwona aki. Ka tuite tutitigiria mpara, tutitigiria antu betu bangamicwa ni njou, bakarema kujukia njou iu, bakarema gwikamata, bakarema ucingira ciita na ara ukari. Ka nkwenda ubera bwaigua, kinya ni ikuite waita muntu ulaumiwa, lakini tutikwenda ukinya au, nontu kinya babui nkwona tuthuku na ibukweria uria kuumbika. Na antu betu ibakweria, ka nkuburomba ukiriria, nkibwira itwaritie nabo na fomu ibakureta, nikenda bara into bio bithukangite bomba kuriwa. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, nturene ya Kuka, wandini ya Mwathi, Igembe North, kaunti ya Meru.